Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Walo manjaw de nep wolfu, de ekte wolfu, de meitakune lezen uit de Bijbel. We lezen uit de Bijbel en we tegen sana bedoeling te lezen naar de Bijbel. We hier exemple ook toe. Lezen. Dat boek van Openbaring, hoofdstuk 1, vers 3. Blessie voor de suma Disi de Lesi. Blessie voor de suma Disi de Lesi. Dus de lezen de Bijbel, de is blessie. Je verstaat dat? Lezen. En de Disiëren, de moorden voor de profeet taki Disi. En hoor je hem zijn die schrijven naar jullie. Because dat hem doorkaba. Hem doorkaba. Daarom moet je dus blessie voor de suma Disi de Lesi. Dus koluku, de exemple voor Masra Jezus. Sa embed schrijf met doe. Dan Lucas 4 vers 16. Koluku sa Jezus ben doe. En sa unu schrijf moest doe. Want a day is een special day. Lexa de brada tak na fesi. Die gaan sabate a kina kees Masra gado. Uno man bij, uno man seri tap a day disi. Lezen. Dat boek van Lucas, hoofdstuk 3 vers 16. 4 vers 16. En hij komt naar Nazareth, bij hij kweki. En leki van hij kweki. Hij go naar in de Jukerki, naar de Sabbat day. Na de Sabbat day, Masra Jezus ben go naar Jukerki, na de Sabbat day en Sabbat doel. Lezen. En hij ben op voor lezen. En hij ben lang aan de boeken voor de profeet Jesaja GM. En die hebben op de boeken, hebben veli, dat principe aan de schrijven taki. Dat jij voor Basra de namitapu. Dus hebben lezen. Precies zo uno op toe, we lezen in de Bijbel. Sante in de Bijbel, na suma a Bijbel etaki. Koluku na suma masragado etaki in de Bijbel. Kogo na Psalm 147 vers 19. Koluku na suma masragado etaki. Watu fenwa umita watu manja, de meitaki gade takanga lasma. Maar koluku sa a Bijbel etaki. Lees u? Dat boek van Psalm, hoofdstuk 47 vers 19. Asoria moortu na Jacob. Masra gado soria moortu na Jacob. De Jacob, want dat Israël, de zogenaamde plakkaman. De man zal beschrijven plakkaman. Gado sapelek Israël. Gado sapelek Israël. Maar je bijnaam zal mij karju na plakkaman of ingi. Maar je neemt na Bijbel na Israël. Lees het. Asoria moortu na Jacob. En hem wordt naar hem groeit naar Israël. Hem wordt naar hem groeit. Dus als je wordt naar Israël, naar de plakkaman, naar de ingi, naar de tegen F ubo brokomi wordt, dan mikroet o de katupo. Dat moet je masra gado en groeit. Dat na masra gado en groeit. Want de groeit, dat op de panja, mindri heel groot tapu in de fauku. Dat ding, no one test me kasanat me. Like de 12 familie voor de osso voor Israël. Lees het al, lees je officer. Dat boek van Psalm, hoofdstuk 47, vers 19. Asoria moortu naar Jacob. En hij wordt naar hem groeit, naar Israël. En op een wroko, naar zo'n fasie, naar inuwa nazi. No anoroko na no one trafolku. Like dem plakama na de ingi. De Venezuelan, de massa sap desreflek Venezuelan. De massa sap desreflek Haitian. Kuban na de man dat die a krutu. De man dat die asabi na ding agi den commentary. Gonas Psalm 82 vers 1. Konsori wan mooi sanja in a Bijbel. Konsori wan tof sani. Wat uno sabi. We daarom we chara wat to continue. Lees het. Dat boek van Psalm, hoofdstuk 82 vers 1. Gado tanapuna ini na komakandra voor de maktuan. Bravo sau yera boom. Gado taki atanapuna ini na komakandra voor de maktimang. Lees het. Akoti krutu na midri dem kado. Akoti krutu na midri dem kado. Bring it low. Snap libi like the sosos and bro tapu. Yera sa kado kayu. You plakama na ingi. Lees het al, lees het. Dat boek van Psalm, hoofdstuk 82 vers 1. Gado tanapuna ini na komakandra voor de maktuan. Akoti krutu na midri dem kado. Akoti krutu na midri dem kado. Da commissariu. Akoti krutu na midri dem kado. Deuteronomy 28 vers 1 vanaf 1. Deuteronomy 28 vers 1. Uno bibi. Maar de plakama na de igi. De mannen na kado jatap grotap.
junu mawakalek sososani Lesi. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Dat boek van Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 1. Als dat passa zo, dat hij even usa arki viel in de stem van Masra Yukano. We zien, en toen alle hem commanderi, dus hij me commanderi u today, dan Masra Yukano, zo zet u heen naar tapu ala volken voor groot tapu. Yere, if ubo to the commentary for Masra Gado, da papa tu hey, na tapu alla de trafolku fu gron tapu. No mek no asma tegen you, no mek no asma kori, tak gado mek alasma gelijk. No, gado mek de chief Israel, de ben de tap a hey, if te be de commentary. Lesi. Dat boek van Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 2. En alle de blessings dat komen naar u. And Allah the blessing if you want the commentary. The blessing will come on you. Lesi. And them are there for you. If you are arking and stand for Masra Yukano. If you want arking and stand for Masra Yukano, the blessing Allah zal there for you. Maya Sanisa was al go verkeerd. Ujo pogona 15. Vers 15. Dat boek van Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 17. Maar als dat passa zo, dat hij er voor you. Nou hoor. Dat boek van Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 15. Maar als dat passa zo, dat hij er voor you. No arki, dat dat stem voor Masra Yukano. To see en do alle hem commanderi. Dan ga hem word, dus hij me commanderi u today. Dan alle de vloeken zal komen naar je tapu. En dem zal willen you. Mi brada, dem brada mi na siya abrasi. Kom aksu wansani. Mi soru no de a stem for Masra Gado. Na de woord voor Masra Gado. One the commentary for Masra Gado na Disi. Dim Exodus 20 verse. One the commentary for Masra Gado na Disi. Na simple, this na stem for Masra Gado. Ikrabuto. Deze de kop de brada voor IUIC. E prekit op strati. E la wa flyergi. Na no uno one new money. Uno one new money. One of the oplichter pastor. One of the pastor. Say kijk wat ik give you tindo. Uno one new money. One you for try you libi. Of that you know me brada na usa. Wat je van dat hoort en commentary. Lesi. Dat boek van Exodus, hoofdstuk 20, vers 8. Membre de Sabbatei, Fuhori en Santa. Yes, I got it aquí. Membre de Sabbatei, Fuhori en Santa. No, de uda grotapu, que praxer kerst de Santa. A dot fisti jobo kerst de Santa. No praxeri, tak moederdag, a dot fisti moederdag. Sa grotapu grunu, tak de Santa. Kanot aquí, you respecti, you tatana, you mama ibritei. No me te wet man, ki wante no ma sa im respecti edeng. Alla day you respect you tatala you mama. Ikrabuto magaro taki this bacalation. Dat boek van Exodus, hoofdstuk 20, vers 8. Membre de Sabbatei, Fuhori en Santa. Membre de Sabbatei, Fuhori en Santa. We tell you for that tidena Sabbatei. Lesi. You zou ook 60 day lena en doe alla you roko. You have 60 day for do alla you sani. Alla you roko. Alla you roko. You have 60 day. Sana eerste day van wiki, mi brada. Zo de na eerste day van wiki. Maar eerste roko day van wiki na? Monday. Dus, zou je doen today? Even nog maar bijna een serie bijvoorbeeld today. Zou je doen dat today? Ik raad het uno, men iemand tak uno sabi. Maar we konden we bargire tabarana safunu. Traiko bakana masrakado. Hoor de commanderi, hora de Santa. Wat is op? Dat ina wordt op masragado. En kirisma om te broka de Disi. Gado en kirisma. Ik raad het op. Mana agenade sa yo kis no no de. En kia kan fimitanga de profitiving. Fa wasko yu baka. Traiko baka na masragado en commanderi. Let's go door. Exodus 20, vers 9. Je zou er een 60 day langer en doe alla je roko. Maar die voor 7 day, de dat sabbat voor Masra Yukano. Je dan moest toe in je roko tapu dat day dat. No one roko nom tu tapa de Disi. No one roko nom tu tapa de Disi. A de Disi na rostu. Na wasei. Ik rabuto. Koma kandra. Restu ka Bijbel.
Want if Herwiki, Masakado you can't do ala Yuroko. One Kono no more. Ikan Jaman Dinati. Ikan Ji among a Dinati. Koluku say you know too. More Fara Tapati Disi. Jim Sani Fanning, 16 million. Exodus 16 million. Exodus 16 verse 3 and 20. Wapo uwalofunu no besabi. Mawachara watu konjunu. Mekusabi. When the pastor Neleru Mufonko Santa. Fantar, tak de manengre dosi, and the umasma expanded kerki. The umasma expanded kerki, maar de maneleru from Lobu Srefi, from Hode Wet to Masragado. Lesi, Abu Kubu Exodus, who 16, vers 3 and 20. En dan ben taki gidan taki. This is the song Masra ben taki. Tamara de wasata rost today gi Masra. The Sabu, Freina, Moses said that you chief Masra taki. Tamara de wasata rost today. Ki Masra ugado Lesi. Tide musubaka sawani. Abu Freina uben baka sawani. Lesi. And Boris sawani. Boris sawani. Because they borwasani e orchu somoralanga. They bakawasani e orchu somoralanga. Lesi. And Santi sita abra, you can keep it tele kitamara. Tansan tele kidisi tamara. Uka kibiri tele kitamara. Amtata utanchi somoralanga. Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.